Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 77 ҫул каялла пуҫ хунӑ салтак шӑмми-шаккине тӑван тӑрӑха ҫитерчӗҫ. Пӑрачкав районӗнчи Антипинкӑра Василий Меньшов хӗрлӗ армееца ял-йышпа пӗрле юлашки ҫула ӑсатрӗҫ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин сюжетӗнче. 103 ҫул каялла ҫак чиркӳре тӗне кӗнӗ салтака юлашки ҫула та кунтанах ӑсатаҫҫӗ. 1917 ҫулта Антипинка ялӗнче кун ҫути курнӑ Василий Меньшов тӑван тӑрӑхпа 1938 ҫулта сывпуллашнӑ. Виҫӗ ҫул Совет ҫарӗнче хӗсметре тӑнӑ хыҫҫӑн салтакӑн килне таврӑнмалла пулнӑ. Анчах вӑрҫӑ тухнӑ. 24 ҫулти Василий тӑшмана хирӗҫ ҫапӑҫма пуҫланӑ, Мускава хӳтӗленӗ. 1943 ҫулта аслӑ сержант Беларуҫри хаяр ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Унтах паттӑрсен вилӗмӗпе ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Лерле аяккарах хӗвеланӑҫнелле урӑх пирӗн совет ҫӗрӗ ҫук. Унта Польша та Германи, Германи ҫумне ҫывхарать. Ҫавӑнпа та вӗсем питӗ хирӗҫ тӑнӑ, ҫапӑҫнӑ. Ятарласа хӳтӗлев чиккисем йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та унта ҫапӑҫма питӗ йывӑр пулнӑ. Ҫавӑнпа кашни салтак вилнине эпир паян каламалла вӗсем паттӑр пулнӑ тесе. Вӗсем Ҫӗнтерӳ кунне ҫывхартнӑ. Кашни пӗлетпӗр эпир кам пулнине, пӗлместпӗр вӗсем хыпарҫӑ сухаллисем е ҫапӑҫура вилнисем. Вӗсем пурте Ҫӗнтерӳ кунне пире ҫывхартнӑ. Вӗсем пирӗншӗн паян пурте паттӑрсем. Василий Меньшов шӑмми-шаккине шыравҫӑсем иртнӗ уйӑхра Витебск облаҫӗнчи Лиозно районӗнче тупнӑ. 52-мӗш ятарлӑ шырав батальонӗшӗн ҫакӑ пысӑк кӗтменлӗх пулнӑ. Пӗтӗмпе вӗсем 38 салтак шӑммине чавса кӑларнӑ. Анчах та пӗртен-пӗр Василий Меньшов ятне кӑна палӑртма пултарнӑ. Хаяр вӑрҫӑра вунӑ фашиста тӗп тунӑшӑн 1943 ҫулта Василий Меньшов ҫак ҫапӑҫусенчи паттӑрлӑхшӑн медале тивӗҫнӗ. Наградӑна салтак яланах хӑй ҫумӗнче тытнӑ. Медаль ҫинчи номер Василий Петровича вилнӗ хыҫҫӑн 77 ҫултан тӑван ялне таврӑнма пулӑшрӗ. Витебска хӳтӗлесе 954 пин совет салтакӗ пуҫ хунӑ. 192 пинӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ. Кӑҫал шыравҫӑсем ҫав тӑрӑхра вилнӗ 234 салтак шӑммине тупнӑ. Шел пулин те, пурте тенӗ пекех ятсӑр юлаҫҫӗ. Василий Меньшов вара ӗмӗр канлӗх тупмашкӑн ҫуралнӑ ялне таврӑнма пултарчӗ. Салтакӑн Николай ятлӑ шӑллӗ те вӑрҫӑра ҫухалнӑ. Кӗҫӗн шӑллӗпе йӑмӑкӗсем те тахҫанах ҫӗре кӗнӗ. Ҫапах та тӑванӗсем пур-ха. Паттӑрӑн ятне палӑртма пултарнӑ медале Василий Петровичӑн ҫывӑх тӑванӗсене пачӗҫ. Унтан ял халӑхӗ салтака юлашки ҫула ӑсатрӗ. Ҫула май пухӑннисем Меньшовсен тӗп килӗ пулнӑ вырӑнта пӗр минутлӑх чарӑнса тӑчӗҫ. Василий Петрович ҫак вырӑнта ҫуралса ӳснӗ. Ку ҫуртра халӗ урӑх ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Масара ҫитсен паттӑр салтака ҫӳллӗ шайра чыс туса тӳпенелле виҫӗ хутчен пӑшал персе пытарчӗҫ. Шырав ушкӑнӗсен тӑрӑшулӑхне кура Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксем Чӑваш Ене кашни ҫулах таврӑнаҫҫӗ. Василий Меньшов вара кӑҫал пӗрремӗш пулчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.